juga kan. Tarik. Bentar, Pak, ya. Bentar. Sakit. Jangan nahan napas. Jangan napas dulu. Ada benjolan di perut. Habis jatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ala sayyidina Muhammad. Apa dilawan? Sakit, bosku. Iya, bener. Ini, ini. Bentar, Pak. Nah, narik napas dulu. Bentar, Pak. Kecil ya benjolannya. Ini sudah di urutan yang kedua. Aku bingung juga, sakit. Iya. Sakit. Ah. Udah, semenit aja lah, no, no. Semenit ya. Iya. Lanjut. Ah! Oh, iya. Gawat itu mau hampir tuh gigit. Ya kecil sih sakit. Hidung, ya. Seekar. Oh, kemarin besar. Ini ngecik. Lah serem nengok jari. Ngomong semenit, lebih semenit. Lebih semenit. Iya, lebih semenit. Belum semenit, Kek. Maksudnya bernapasnya semenit. Oh. Ini nak nangis malu di video. Nangis lah. Ah, kata orang lemah cowok itu, Kek. Kate nak nangis dipijit Pak Puryadi ni. Iya, kate memang. Nah, mati. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ala sayyidina Muhammad. Allah. Nah, dem lanang betino anaknyo. Selesai. Kembar, Bu. Kembar, ya? Kembar, ya. Kembar anaknyo.